Xe phải cũng nhiều rồi, 2 triệu. Xe phải họ nó là thắt thùng rồi. Xe phải cũng họ á rồi nó à. 2 triệu. Ô, tung cho rồi. Phải tua rồi, thế nhỉ? Tính có 1 tỷ tu, sắp 1 tỷ rồi. Phải lo cũng hiam mà 2 triệu. Số cho xài cho hổ mà chứ, tiêu cổ tờ mệt lo chứ cũng bù hổ giống như. Thaum 4 moos 46 nas this, kub nyiab, tos tsaus ntuj. Ua nws ib txoj xais tu nrho. Tim qhov tu tim ua nws puag av, ua nws nroo.